Hello, hello. Tuni kuai leitung bup tuam a om Zomite maw, a diakdiak US base hi zaw deuh in maw, Kawlgam a te zong kha va, leitung bup mun tuamtuam a om, online a om kha khempeuh tawh kizopna danin tuni in ah hun pha zang khawm ni ci-in ah tua a masa in ah hong message masa ngei maw, na khut hong len ing ci ni maw. Ok. Tuni comment tampi tak sim sawm ing ei. Ina comment zong sim ngiatngiat ding. Hehpihna tawh comment hong nak sim mahmah un la, hong nak at mahmah un la, tua ciangin ah hong share sak nuam ten zong hehpihna tawh hong share sak vo maw. Tuni pen hih Zomite leitung a i piankhiat zawh ci diam, nisim a a hoih zaw den kei hi khol lo in ah, nisim a haksatna ci diam, identity crisis cih dan om den ve aw. Tua khat. Ke kua tengin comment hong atsak nai ua, na dam tek uh hiam aw? Kawlgam lam a ten Zomi Nam Ni na zang khin uh hia? Kawlgam a te hong en nuam uh hia? Comment hong piaksak vo. USA le Zingciang, Tulsa zong Zomi Nam Ni kibawl ding in ah, tua takah me zong kiphauh hi leh kilawm in, tua me ah pen a tang khat pen 25 man ven maw. A laisa hi takah Zomi le Zo in koi kipumkhatna hong pia zaw tam ci. Hih Zomi le Zo tawh kisai pen a khiatna kikhai lo napi in pomdan kikhai cihciat hi. Tua pen a pomte, a sangte, Zomi cihciatte in ah i pomdan, i sandan tua pen politicize ci diam maw, nainganzi khat a kipom khai zaw hi. A khiatna ni a kibang sinsen ci-in ah tua sanggampa Suang Mang i hong at maw, Zomi le Zo koi kipumkhatna hong pia zaw tam. A nih in i zatdan man lo i ciah tua tegel kipumkhatna hong pia lo hi tu ciangciang maw. A nih in kipumkhatna hong pia lo tuak hi. Bang hanga kipumkhatna hong pia lo hiam cih leh, Kawlgam ah Chinte pen, Chinte i cih ciangin ah a min sian lo le hangin ah Thantlang le Halkha hi. Thantlang le Halkha pen a hat zo sawt ta, nainganzi a hat zo sawt ta in ah, tua pen nainganzi ah advance veve na ciang uh na nei ahih cianga, tua pen ut bang vuak, politic game hong kimawl den uh maw. Tua hanga Zomite dinga themkhat haksatna om ahi hang, a tawntunga haksa suakin bel um keng. Bang ci leh Zomite zong i pil hun om tham ding maw, kipil veve tham ding. Hih Zo le Zomi cih tawh kisai pen a khiatna kibang, a gen nop zong kibang, ahi hang a laten a lak nop dan kibang ngiat lo. Tua hi lel. Dam tua lo lam, ahi zong no zong comment a ngatsak bu, tua pen kei muhna hi in maw. Man lua cihna om lo hi ei guai. Man lua cihna om lo. Zomite ki-it kithutuak na sa hiam? Zomite ki-it kithutuak na sa hiam? Zomi pen a thu in sia lo, kithutuak lel sa ing. Ahi hang Zogam ah, ahih kei leh Chinland ah ci diam maw, tua pen a diakdiak a hih leitung ah maw, divide and rule cih om ahi ve. Tua politic pen minthang mahmah in ah, divide and rule. Mi khat a thahat piana le khenkham ding in ah, tua teh nang uk ding cih thu hi. Tua pen Kawlgam in zong a zat hi in ah, Kawl galkap ten zong tua mah zang, India ten zong tua mah zang, democracy gam ah zong tua bangmah kizang ahi ve. Divide and rule cih pen thupi sak mahmah hi in ah, tua pen khenkham ding in ah, tua teng nang zo ding. Tua hi ciah tun gentehna in khamtung mite bang a kikhenkham lo ding hi i ve. Ahi hanga i zawnna tawh, lai i theih lohna tawh khamtung pen a khuakhat le khuakhat kizopna haksatna tawh kikhenkham mang ahih cianga a kithutuak gige pen a kithutuak lo hong suak. Gentehna in Chin le Zomi na ngen zong a hoih taka lungsim picing taka en ding hi leng kimudah nading om lo. Ahi hang Kawlgam i politic condition, politic tawh kisai ah Chin le Zomi pen kingaih theih nadinga lampi om lo. Bang hang hiam cih leh Kawlgam hi ta leh, India hi ta leh, divide and rule, khenkham dingin tuate nang makaih ding. Gentehna in a hat pian om a le a neu zaw panpih ding cih pen gam tuamtuamte in zang ahih ciah tua hanga Zomi cih tawh kisai ah kithutuak lo hi lo. Ahi hang politic om den ahih manin tua hanga a kithutuak lo a bang hi zaw maw, kithutuak lo lua hi lo. Gentehna in tu laitak bang hi leh Zomi sung kithutuak lo tawh kibang. Ahi hang tua pen a kithutuak lo pen politic hi na, a mite bel kithutuak maw. Tua hi na, i Zomi vai ah Zomi pen amah a masa Kawlgam ngiat ah tangthu ngiat en le hangin zong pen Zomite pen kitualniam gige hi na, tua lakah tua Zomite lakah a kileh Chin State i cih sungah tua a themkhat a madawk zaw den pen ei lamte ci di, a kileh sanggamte nidanga kisapna bang le Paihtete hong ci uh maw. Ei lamte, Tedim lam, Tonzang lam teng pen Paihtete hong ci uh. Tua cianga hih Pawi Hual teng pen Pawite kici maw. Tua khit ciang a khang lam zaw deuh a te pen a kileh hih Lusei Hill lamah a neh lamte pen Luseite kici. Tua hi na, hih tua nampi thum teng pen a thupi hi na, Lusei Hill, Lusei kuam a om teng, tua teng pen Luseite kici lel. Tua lo ei lamah om zaw deuh teng pen Paihtete kici lel. Tua lo Pawi, tu lam ciang Pawi cih cianga ei lam tawh kizom liante bek Pawi kici na. Ahi hang nidanga hi leh a Khalkhate, Thantlangte, Falam lam zaw deuh teng pen Pawi kici na. Ahi hang tua Pawi i cih Falam sungah hi leh gentehna in Hualngo bang hi leh khatvei ciang Hualngo pen a taka Lusei lam tawh kigen zaw den maw. Hi na a huampi a nam thum a kigen den. Tua ciang hih teng pen a khangto hi na. Tua lo a khang lamate ci mai li, Mindat khawng, Paletwa khawngah mi na tawm mahmah i ci, tua lamate pen bang ci dia. Hih Mikangte missionary te hong pai hun ahi zong, tua khit cianga hih taka English colony maw, colony ne chet te hong pai hun ahi zong, saklamate pen kithupi zaw den, tua hanga nampi pen hih thum bek om hi lele a baih taka maw. Tua lakah i sanggam Luseite, Lusei Hill, Assam gam a om Lusei Hill a omte pen themkhat missionary te na pai masa zaw, na madawk zaw ahih cianga amau pen Lusei movement khawng, Mautam movement khawng a tuamtuam hong pai in tua tawh minamte hong khangto in, a pilnate hong khangto in tua tawh Mizo movement khawng a hong paito in tua ciang amau Zo cih kammal na zang masa in, Zo cih kammal pen na na endorse masa uh in a, tun amau pen Pasian hehpihna tawh luang tampi, sisan tampi, nuntakna tampi a bei khit ciangin amau pen Mizoram cihna amau pen a taktaka land a nei gige ahi ve, autonomous land cih a nei, tua pen amau tun lawlawse Lusei Hill a gam muhkhiatna pen suakta ta ahih manin tun amau pen lampi ah tua a khangto thum i cihte lakah en dem zo lo e, kidem zo nawn lo. Pawi i cih sungah Laiholh, Laipau a zang zo, tuate in zong tu ciangciang tun amau zong dem zo lo. Tun tua Lusei Hill in ah Mizo land, Mizo gam hong ngah uh teh, Zo land ci ni maw, tua hong ngah uh teh amau pen themkhat hong gamtang thei e ci a nuam hong sa ta in ah. Zo movement a om e, ZORO cih khawng a hanciam kei in ah Zo movement om hi napi in Eastern a te pen ei tun buai nih nei kiciat. I theih densa hi napi in Eastern a te hi leh a mengpi a ci ni, a mengpi a ci ding ci le hangin ah a kitaih den pen Paite le Paite lamte ci ni, amau midang teng cih dan hi leh Paite. Hih a Paite lamte le a Laikhang lamte, tuate pen kuate kiciam cih Pawi i cihte. Laiholh paute zaw deuh ting. A min pia tuate kido den, kidem den ci ni. ZBC lawka bang tua kimu thei mahmah. Tua ciang Zomi pen tun khawng cianga pawl tampi phak man hi na, nidang khawng hi leh tuiphum kihi lel ci ni. Tua cianga ZBC lawka en kik leng, history te hoih takin en kik leng tua bang kimu thei maw. Tua hanga tun tuni pen en le hang in ah, naingan yi lawka pen hih Pawite i cihte, ai kei leh tuni amau pen Laimi kici maw, Laiholh paute. Ei sang naingan yi advance zaw cia, tua cia tua amau tuna Zo pen, Zomi movement pen deih ngiat lo, a hat loh theih cih nading tua pen hanciam. Kei tena ZBC cin Zomi Baptist Convention kicin, tua cianga ZTC cina Zomi Theological College, Seminary cih bang, tua banga ZBC huam sunga sangte pen Zomi tawh pai ciatciat. Tuate khempeuh tun amau Zo panin ah Chin ah a vek a lai kik ta, bang hang hiam cih leh amau i politic advancement hang hi ziau zaw maw. Amau naingan yi themkhat na madawk zaw i cianga hong kimawl uh in tun Zomite pen themkhat hong vatvat uh, tua pen ZBC lawka hong vat bek uh hi lo in ah, tuni leh naingan yi lawka zong hong vat lua, tua pen Zomite in kitadih tha kha lo maw, kihat kha lo. Ok. Tuna kua a hi, en hiah tekah hong comment khat Pau Mang a ci in ah, hong comment in ah, kipilsak hong ci ngel lel ci in ah, kipilsak bel mi khempeuh kipilsak, nang zong a kipilsak mahmah hi ci in ah. Tua pen dik na sak lohte hong gen le teng, comment le teng ken hong kum ding maw. Pau Mang, tua khat hong gen nuam ing ei. Na Facebook ka et nop hanga kei live bawl ka hih cianga ki-en thei lo. Tuni pen kipilsak nong cih leh a kiciana nang zong dik nong sak lohte na gen kul. A ze kipilsak ci pong mawk in ah tua hai ciak lo ding, tua pen nang a hai hong ci ding ken. Tua hi kei leh tua pen piang lo, tua hi in ah, dik na sak loh gen ding, ken pen kei international right nei kai ve maw, ka birthright nei kai ve, ka suah a kisak pan. Kuamah laksak thei lo, nang zong na lak thei lo, na pu na pan zong lak thei lo, right ka neih pen ken tua tu na zang. Tun zong nang zong right na neih tawh nang comment hong pia thei maw. Ka thugente dik na sak loh le comment hong pia thei, tua pen Pau Mang na ciamteh uh. Tua lo. Comment dang om hia? Zomi in Chin State ah gam i ngah zo diam? Khai lek. Hi lian bel. Zomi in Chin State ah gam i ngah zo diam? Hih pen Zomi ah Chin State gam i ngah zo diam? Hih Khai Lek i dotna pen dawnhak peuhmah inteh, a hiang na khempeuh pen limit om lo maw? Limit om lo. Gentehna in Israel te 1948 kum a gam a ngah lai un ah, a taktak amau tapong ahi ve. Israel te pen tapong hi in ah, a gam sungah Israel pen tawm mahmah, Arab mite bek, Muslim te bek a om hi in, tua mah khempeuh pen Israel te cih pen Russia ah, Poland ah, koitak ah, a mun khempeuh ah, US ah kithehthang mang ahi ve. Israel i cih lim le Italy ah i zong mah den, Germany ah mun khempeuh kithehthang hi in ah. Tua pen galpi khatna le galpi nihna khit pen amau hanciam in ah, a gam sungah lut in, a gam sungah tapong sem ahi ve. Tua bang bekbek tawh tapong a sep uh pen, tua laitak bang Japan gal ei lakah Burma Road cih pen minthang mahmah ve maw? Mandalay pana Hunan lamah lampi thupi penpen tu dong ciangah kizang, Sen tawh gam kizopna lampi gol pen Burma Road hi in ah. Tua Burma Road pen nidanga Allies te hi huh nadinga US le UK na a kilam ci ni, Allies te na lam uh. Tua minthang luai cianga Israel tapong te na Jerusalem pana van a kuk sim theih nading uh a jeep pai theihna neu, lam neu khat a nih uh pen Burma Road ci ve uh a. Tua lam neu bekbek tawh van teng zan a lak theih bangbang khuapi sung van la in ah a neuna ah thau bawl uh in ah, bom bawl uh in ah, tua a bawl theih khempeuh tawh tehtaka bawl in tua cianga 1948 ah independent ngah ahi ve maw. En tua danin gen ding ci le hangin ah, hi taka i sanggampa in ah, Khai le kia gen pen maw. Chin State in Zogam a ngah, Chin State in gam a ngah, Zogam in Chin State sungah gam i ngah thei diam ci. Ngah lo ding cih pen gen thei lo e. Kigen, gentehna in Zomite in ah i ngah theih le zong ngah theih ding pen Tamu huam ah. Tua khit ciangah Mawlai gei ah, i sanggamte, Thahdote, sanggamte tampi tak omna maw. Tua huam om ciangah Gunkhawm gei ciang khawng va kingah thei ve. Gentehna in, Pawite a ut kei a, Pawite tawh kipawl ding a ut kei vua leh, en tua Gunkhawm huam ciang bang va ngah phei dingin maw. Mawlai kuam ciang khawng va ngah lel dingin state neu a om lel ding e. Tua zong a piang thei a hiang tua bel tuni tam gen kei ni, bang hiam cih leh piang thei, piang lo thei thu maw. Tua pen Zomite kithutuak ding kisam ding. Kithutuak ai kei zong a hat kisam maw. A neng neuneute pen hong pawl ding maw, ko no nuai zaw ding cih ding kisam. No ko tawh kipawl nuam maw, ai kei ko no nuai ding. Tua pen galvai ah, thautawina vai ah a kizang maw. Ko tawh kipawl ding maw, ai kei ko no nuai ding. A zat ding uh kisam. Hello. Hiah comment dang khat ahih leh, Siampi in ah US Revival vai nong gen thei dia. Hih US Revival vai pen zong a lamdang thu khat hi, thupi mahmah khat maw. America pan revival pen cin khanlawhna maw, awakening zong kici maw. Revival zong kici thei, awakening zong kici thei. Hih bangah khanlawhna thupi pen America pan piang den ahi ve. 1700 kimah khanlawhna piangin tua ciang independent hong pai cih bang maw. Tua ciang khanlawhna hong piang leuleu in tua ciang tuiphum movement hong pai cih bang. Tua ciang khanlawhna hong piang leuleu in tua khit ciangah Advent movement cihna Seventh Day cih khawng banah hong pai cih bang. Tua ciang khanlawhna hong piang leuleu in tua ciang hih takah Pentecostalism ai kei leh hih baptism in Holy Spirit cihte pawl maw, tuate khawng hong pai cih bang, Holy Spirit maw. Tuate tun tua khanlawhna hong piang pen koi lam pai ding kithei lo maw. A bang kalsuang ding kithei lo. Kilawhsuak ding maw, kilawhsuak lo ding bel kithei thei tuan lo. Ei zong khanlawhna dan sangte pan hong kipan maw. A zan, a sun a zan khawl se lo biakpiakna kipan ngiatngiat. Tua zong a hoih mahmah, thupi mahmah, hun nunung ahihna zong khat hi inteh maw. En Topa Jesu hong naina zong hi pah lel inteh. En Topa Jesu zong pai kuankuan ta zong hi mai thei ding maw. Vantungah siampi lian khat i nei. Tua eite a ding hong thumsak. Tua hong thumsak siampipa in ah, a siampi nasep, mawhmaisak nasepte man leh leitungah hong pai kuan nuam zong hi mai thei. Tua takah live hong ngen om kha na. Hong ngen om kha uh leh, hong sang lian ding ka ve maw. Aw, hi kei. Muangpi in ah sum hong khak hi zaw, star. Star 100 hong khak hi, lungdam e. Ai kei like, like a pia maw zong tel keng e. Comment te tua in ah zom suk lai ni in ah. Koi ciang zo ta hia? Comment te sim suksuk lai ni maw. MAL in zawh khit ciang minam thautawi pawl le NUG hong bang cih diam cih na muhna nong gen dih ve. U Mang Samte, hih pen a lunglut huai mahmah thu khat maw. MAL in zawh khit ciang, MAL zawh khit ciang minam thautawi pawl le NUG bang ci diam cih na muhna nong gen thei dia. Leitungah coup d'etat kici, ai kei leh coup kici in ah, military coup cihte pawl om den ahi ve, gam khempeuh, gentehna Argentina bangah om, Iran ah om, genteh gam khempeuh om ahi ve. Afghanistan bang pen aana kiteng paih den, kiteng paih den. Tua dan a aana teng paihna om den gam tampi tak a om in ah, tua lakah Syria, Iran bang hi leh US in ah Iran datsi deih, a baih in gen leng maw. US in Iran datsi deih. Tua ciang CIA te zang in ah amau panpih theihte pen vote piak nading uh a Shah te maw, deih taka panpih ahi ve. Tua tawh government a omsa pen nuaizan in ah, tuate US tawh kipawl thei makai, 1970 kim pawl a maw, US in Iran a panpih ngei ve, 60 le 70 kual hi le. Tua pen bang tawh kizom hiam cih leh, tua hun lai Russia hauh mahmah lai hi in ah, Russia pen leitung a datsi nak tam lua mahmah ahih ciangin, Russia te datsi a kiam theih nading a, ahih kei leh a datsi dang tam lua ahih ciangin Russia te a man phat nawn loh nading cih ngimna hi in, leitung politic hi li maw, bang khat peuhpeuh, aana khawng kiteng ciang tua bang a piang thei maw. Tua pen bang hiam cih leh leitung i nainganzi hang hi zaw gige. Tuna zong Kawlgam sungah Min Aung Hlaing aana teng pai cih pen, Min Aung Hlaing teng pai lo hi leh democracy cih movement pen American le America tawh kipawl lawmte i gamtat luhekna nuam ding cihna hi. Tua pen a deih lo pen Russia le China gina takin ah amau gen deih lo. Tua hanga Russia le China tawh nainganzi lehkuat sungah Min Aung Hlaing in ah aana teng pai ngam cih thu hi. Tua hi in ah ei Kawlgam sungah piduan puai piahtana a om hang a pualamten interest om den maw. Tua ciang a pualamte lunglutna, a pualamte kinna hanga piahtana kituak hi in ah, tua dana Min Aung Hlaing le a phuaihtate a kitap zan ciang bek galkap pen bei ding e. Ahih kei leh amau teng a buai ciang bek galkap pen a buai e. Tua lo, international coalition tawh pen buai lo. Bang hang hiam cih leh it mangngilh loh ding khat ah, tun tu laitak bang hi leh Biden administration in ah, non-lethal aid pen Kawlgam a piak pia zel ahi ve, tawmtawm khawng maw, gen million 50, million 100 cih bang zong pia ahi ve. Tuate bel pia leh amau a sum tang ngaih cianga galvan a zang kik thei e, amau thuthu e. Ahi hang US in pen Kawlgam pen Ukraine huh dan a kihuh lo maw, tua pen i telkhial lo ding. Ukraine huh dan a kihuh lo. Bang hang cih leh US in pen အရှေ့တောင်အာရှ geopolitics pen Kawlgam pan kimawl sawm ngiat lo. Tua pen i tel ding thupi mahmah. Tua nainganzi tam, နွေဦးတော်လှန်ရေး uk tampi takin tua pen tel het lo in ah, Kawlgam tawh kisai US in pen geopolitics kimawl sawm ngiat lo. Tua pen i tel ding kithupi lua. Tua i tel nak leh Kawlgam galkapte pen thakhat a bei vat ding hi lo. 1800 le bei kim pana Mikangte in Kawlgam uk. Tua ma pen kumpite in Kawlgam uk. Cian Sittai cihte khawng zong, a Lawng Phaya i ci phial lai zong, Bayetnawng cihte khawng zong Kawlgam uk, kumpite in uk. Tua ciang kumpite tungah Condaw Conmah kici kul hi ve maw. Condaw Conmah tuni dong cianga keimah silapa, keimah silanu cih dong ciang Kawlgamah a kizat suak pen Kawl kumpite tungah zahtak piakna Condaw Conmah cih tektek kul. Silanu silapa ka hi, silanu ka hi, silapa ka hi cih tektek pen Kawlgam sawtpitak kumpi, Kawl kumpi inah a minamte sila banga bawl ahih ciang tua mana Condaw Conmah tuni dong ciang kizang lai. Tua hong bei in tua Condaw Conmah a piangsak Kawl kumpite Thibaw Men maw, Mindon Men maw, kuate hiam zong ei sim loh sawt lua inah. Tua hun hong bei ciang Mikangte hong hun in Mikangte hun pen themkhat phadawm zaw deuh, sung nuam zaw deuh. Bang hang cih leh amau pen two system tawh uk. Administration tattat om in, justice system tattat om ahi ve. Tuate gel tawh a uk khop cianga fail dektak khata om ahih cianga mite inah phadawm sam. A hiang tua hong bei inah galpi hong kizom inah, galpi hong bei cianga independent kingah ngei inah, tua independent sung bekbek a zong independent mite kikap lum pah. Bang hang hiam cih leh Kawlgam sungah party neuneu na tam khin lua ahih cianga independent hoih taka run zo lo. A bang in gen leng, Bogyoke Aung San i cih pen democracy deih hi lo, Communist Party deih. Tua hanga amah pen Shanghai ah communist sin dinga a pai pen Japanese thauhlanzite tawh a kimuh cianga Japanese te kianga training pai. Tua pen Bogyoke Aung San gamtat dan. Tua dan in en leng Kawlgam ah pen democracy cih khawng pen a masa a deih hui lo ahih cianga, tua pen Bogyoke Aung San in ah galte bangte hong makaih kawikawi ciang hong gamtat uh hek tawh a tawpna amah pen communist deihpa pen fascist te makaihna ni hong khang. Fascist te tawh Mikangte hawlkhia. Tua cianga Mikangte lam hong pangin democracy ka deih hi cin democracy lamah hong pai leuleu. Tua ciang Bogyoke Aung San in ah gal hauh citak a hau in ah independent ngah hi ta mah leh a nuntakna hong bei hi ve. Tua ciang cinopna Kawlgam ah pen independent cih suahtakna om te hang democracy taktak pen a kingah lo ahi ve. Democracy taktak kingah lo maw? U Nu bekin themkhat democracy hong makaih. Aia U Nu pen powerful vet lo. Tua khit cianga tua constitution te 47 a kilam a ki-at ngiatngiat constitution te pen drafter te ahi zong, founder te ahi zong, founding father te kisimang khin ta ahi cianga a cian lai sunsun U Nu Prime Minister ngah. Prime Minister a ngah sunga zong buaina tam lua ahi cianga Ne Win tung nangin ah aana a teng ma nangin ah aana apkhol. Tua pen 57 kim pawl ahi dia. Aana apkhol 57, 58 pawl ah. Tua bang dinmunte i ciang pen Kawlgam limlim i gen nopna pen Kawlgam limlim pen buaina khitkit buaina, buaina khatkit buaina, tua lakah ei khamtung mite cih khawng pen kitawta lo mahmah in pilna kinei lo sawnsawn in ah. Tua zahtaka bangci dia kikhangto lo mahmah lele cianga ei khamtung mite pen kibuai mahmah den ahi ve. Ina tua bel tangthu ci ni maw? Tua in tua teng i gen dit dot ciang bang thu om hiam cih leh aana khat khit khat a kiteng Kawlgam ahi ve. Kawlgam cihte, Afghanistan cihte, Yemen gam cihte, Zimbabwe cih khawng gamsia leitungah tampi tak om e. Aana kiteng hi den kei, aana kiteng hi den kei. Democracy dan kithawi le kiteng zel. Democracy dan kithawi le zong a election te pen free le fair hi tuan taktak lo ahi cianga hun khat cia kiteng zel. Tuate pen om den maw, tua cia thakhat a tua banga a bei sem sum ding hi lo. Min Aung Hlaing pen khat zong hoih lo. Min Aung Hlaing khat zong thupi lo. A hiang tua banga NUG te hanciamna tua zong thakhat a bei ding hi peuhmah lo, tua pen lametna khial maw. Min Aung Hlaing hoih loh huahua amah a bei pak ding hi lo. Amah back, amah support, amah guh le tang a guan Russia le Sen om. Military supply a ngah nading mun tampi tak om. India nangin in tu democracy a hianga Min Aung Hlaing nangin supply nuam lai hi zen zen ai ve. Cih khat hi e. Ok, comment dang khat zong sawm dih ne. Naulak Khual, ZRA le PDF Zoland te kua hoih sa zaw na hia sia? Ya, Naulak Khual. Naulak Khual, Naulak Khual. Ok, phone pan comment hong sim ning e, computer pan ka sim zuan sang maw. Koi ciang tung ta hia le aw. Ok, Naulak Khual a pen simsak phot ni maw. ZRA le PDF Zoland te kua hoih sa zaw nei ta sia Kim Pu ci. Hih ZRA le Zoland pen ken amau administration te theihpih den lo maw. Tua ciang comment i piak ding nang haksa maw. Ahi zong a masa thupi ka sak pen bang om hiam cih leh, a nih vua Zomi hi ung a cih uh leh dialogue a neih ding uh kisam, a kiho ding uh kisam. Zomi hi ung a cih uh leh Zomi banga kiho ding uh, an kuang um khawm ding uh, phone kisep ding uh, meeting tu khawm ding uh maw. Tua hi cianga tua pen a zenzen a Zomi hi ung a cih tuaktuak pong hang a kiho theih kei vua leh, gia banga Zo puan a silh pongmawk zong om thei maw. Tua hi ciang khat tete hong kiho thei mahmah kei a leh Zomi, Zo ka hi ci teitei napi ang kiho thei mahmah kei vua leh gia banga tuvun puansilh pong zong hi thei. Zomi puansilh pong in hei anga namdangte tawh mai et nuam a diangdiang zong om thei maw? Tua hi na lau la khuala pen comment tampi ka piak ding dan thei keng. Zomi sit tuaktuak uh hileh, Zomi it takpi tuak uh hileh, hoih takin a dialogue hong kinei uh hen la, hoih takin a hong kikum uh hen. Cih tua hi mai ka gen thei maw? Kei le a zom a Tuikhal Cin Lammang. Cryptocurrency zong hong gen ve maw? Bang ciang tung ta hiam maw? Ok, hih cryptocurrency zong hauh theihna le zawn theihna maw? Cryptocurrency hoih mahmah ding hi ci-in ah deihtakin muanna takpi tawh sum tampi tak tuh leteh. Tua ciang bear market hong bei kei hen la, bear market hong bei lo dingin hong kia suksuk leh. Tuate na lungkham ding zuak leh te nang zawng ding maw? Tua ciang cryptocurrency pen zawn theihna la hi ei, hauh theihna la hi ei. Tua lakah a thupi veve dingah ka ngaihsut pen utility nei zong thupi ei. A yang utility nei mahmah a hoihsate na lei ciang na tam man khin tai, nang a tu nga thei lo e. Tua ciang tu nga lei ding kithawi leh te utility hoih, mi minthangte bawlte leh pre-sale khawng om in a, a tuamtuam om in a, tua teng tawh nang pen a hoih hang min dam mang tai, staking khawng a bawl pong a maw? Na lei khit ciang mite na dam mang in a, tuate a lei hun koi tak a lut lian in kithei lian lo e. In tua ciang a hoih penpen ding hih crypto lam a sem i sanggamte mate, tuate nungzui in a, tuate lei tua kei a cihte uh tawm khawng lei zel in a, a yang na neih khempeuh tua lei ngei kei leh te cih tua pen deihsak penpen ing ei. Sum nei lo pipi khawng a zong lei gawp lo ding. Na neih lak pan ken tinan sum dang dollar 10,000 nei, 1,000 man na zat a leh tua pen nang thu hi maw? A yang 10,000 nei a 10,000 man na zat leh tua pen vaisah thei maw? Daupai leh zong hoih mahmah thei, yang daupai kei vang lak leh vaisah thei. Tua lo, comment dang om hiam aw? K2B Zalua live hong khah zel lo, lungdam ei. Zang nop mahmah ei, thupi mahmah ei, a dang dotna dan khawng kikup ding dan khawng nga dom kei mate. Hun ka ngah teh na ngai kik ning ei. Ok. Sunday law USA pan kipan ding ci SDA te lah USA ut mahmah. No teng mah Sunday law makai ding maw? Ka laisak. Sunday law. Mawk peuhmah. Ina, hih Stephen Thang, lawmte khat hi ngel ven, ka sangkahpihpa hi le kilawm lai. 7A sangkai ci tua hanga Sunday law gen hi, amah 7A hi lian maw, hi lian lo bel thei keng ina. Sunday law a cih lian pen bang hiam cih leh a pian ding hun kithei lo. A pian ding hun kithei lo. Tun piang ding maw? A kei leh bang hun ciang piang ding kuaman thei lo. Ahi zong tua ma a nang Sunday law piang ding hi ci a, gam sungah taikhol nuam na hih leh lah, gam sungah taikhol thei. Gen ne ei sanga mi thupi zaw Pennsylvania khawngah tuma Anabaptist namte maw, Anabaptist cina nidanga tanglai a US a Baptist a kipat ma pekpek a Baptist England lam pana Pilgrimage Baptist te kum 400 bang Baptist ahi khin USA te maw. Tuni dong ciang cell phone zong zang lo. Mawtaw zong nei lo. Puan hoih, modern puante zong zang se lo, lam gei ah meileng tuk ei lo zaw, sakol leng zang ei ve ua. In tua dana ei sanga zahtak huai zaw biakpiakna mi tampi tak la om veve. Ahi zong tua banga i gamtat mana a hoih pah maw, ken tua thei tuan lo. Topa Jesu in zong a nungzuite tawh sum mah na zang ei ve. Sum deih mahmah Judah Iskariot ahih leh tua sum tawh kigui awk in ah. Ahi hangah tua Judah Iskariot a kigui awk zen hang a dangte zong sum mah na zang ei ve. In tua khat ngaihsun ding ci leng in ah, Seven Day te zong US a pai nuam mah. Tuiphum te zong a pai nuam mah. RC te zong a pai nuam mah. UPC te zong a pai nuam vete hontang. Tua lakah Mate 25 sungah kigen dana mi khempeuh pen ihmu ei ve, nungak sawmte gentehna, Topa Jesu na gentehna maw. Tua a ihmut laipi mah a namgim tui a cinga nei le nei lo kidang hi lel ve aw. Tua hi ciangah tua pen nang US a na om a, Kawlgam ah lo kawm a na om zongin ah Pasian Kha Siangtho ciaptehna na ngah hiam? Pasian Kha tawh na kidim hiam? Tua in thu gen in ci. Tua pen Stephen Thang sanggampa dotna dawnna ci ni. Koi le tun comment dang om hiam aw le? Video te siang ei, zang nop ei ci. Ok, Zomi National Day le Chin National Day koici bang ahi a ci. Hih pen Zomi National Day ci le zong a khiatna kibang. Chin National Day i ci le zong a khiatna kibang. Ahi zonga Chin deih le Zomi deih minam nih om ahi ve. Maw, a mite kibang lo, deihdan kibang lo. A gennop kibang. Cinomna khamtung mite i tel ding ahileh, hih Chin gam huam a kei le Sagaing pana nunglam siah zaw deuh a a om mualtung mite pen, tua pen nidangin a tung 1800 kim huam pekpek panin ah Chin hong kici ahi ve. Chin dynasty pana hong hi khau diam thei lo. Kawlte nong Chin cin ah, Chin poh khawng cin maw. Tua Sengpute a cihna maw, a kei le Shin dynasty pana hong paite a ci nuam maw, a gennop uh kuaman a thei om tuan lo. A yang nidang pek pan Chin kici sawt ta. Zo cih sang sawt zaw. Ahi zongin ah tua Chin i cih pen, gentehna in hih Oklahoma ko kiang bangah Creek Nation cin a Creek minam om ahi ve. Tua Creek minamte pen Mikangten Creek cih a theih ma uh a Muskogee na ci ahi ve. En tua dana a midang teng sap dan om e. Gentehna Bengali tenah hih mualtung mite pen Kuki hong cih dan a maw. Tua dana a pualamten mi a muh ciang sap dan om e. Hih Beneten, en tun Benete cina, Mexican te zong, Spanish te zong, en pen Bene ci pong hi ve. Tua pen amau kisapna hi lo, eima sapna hi na. Bene i cih pong hin. Amau pen Benete ci amau kithei lo. A yang leitungah a mi tam penpen Zomite hi leng, Benete pen Zomite sapna tawh kisam den zan dingin ah Bene hong suak hiau hi ve. Tua dan ma leitungah Benete pen mi tam penpen hi leh, Benete pen, ei lamte khempeuh pen Chino hong ci mang ahi ve maw, Chino Sente hong ci ahi ve. Tua dana a mi tamte sapsapna khawng paipai tampi tak om maw. Tua hi ciangah i gei-ah a tam, i gei-ah thunei, i gei-ah ukna a nei, i gei-ah migilo, mihatte pen a thu a Kawlgam om in a Kawlte om ahi ve. Tua Kawlte na nidang pek pana tampi takah Chin hong cin. Tua ciangah tuma kum 200, kum 250 huam pek pana Chin cih ciaptehna na om khin. Ahi zong mi teng sapna a pualam pana hong kisam. Ei le ei kisapna ei le ci i kan cianga khat ve, ei le ei cianga pen i min ding nei mel lo hi ve. Tua ciang thei mel lo in i kammal ah a kiat kik cianga pen Zo ak cih khawng ahi zong, Zo an cih khawng lo ci sese hi ve le maw. Tua ciang Zo ak cih khawng, Zo an cih khawng, Zo vok cih khawng, Zo thau cih khawng ci nuam se hi ve. Tua ciang i kammal limlim ah pen ei le ei kilawhna pen Zo ci cianga Zo khua cih khawng, Zo tang cih khawng maw, Zo phei cih khawng e, Bawm Zo cih khawng e. Zo cih kammal pen nak zat lo mahmah hi ciah, ei pen Zo hi hang a kici ahi ve. Tua lo Lusei hi lah nidang inah amau pen Chinlung cinah suangkawm khat maw, kawhawm khat pana piang dana kingaihsun ahi ve maw. Tua ciang Chinlung theory om ahi ve. Ahi a tua pen hi taktak kei ven taw cih pen tu lam ciang kitel inah Zo nahthlak, Zo suante hiang cih om ahi ve maw. Tua hi ciah tua hanga Zomi cihte pawl, Zo cihte pawl pen khamtung bup in kisang thei ahi cianga, tua mana Kawlgam bup ah leitung pianzawh Zomi Baptist Convention a cih pen 1953 kuma khamtung bup in a san ahi ve. Tua ciah Zomi hiang cihna hin. Ahi zonga a tua pen a sang zo nawn lo hun uh hong tung ahi ve maw. A diakdiak a tua i cih Pawite i cih ten maw, ahih kei leh Laiholh a pau ten, i sanggam Laiholh pau tua deuh ten a san zawh loh hun hong tung inah amau inah Chin mah ci leh amau in nai ngai di hoih sa zaw. Tua ciah tua tawh hong khel uh inah Chin a hong hi uh. Tua pen a khel ma vua Zo politic hong kimawl ahi ve ua maw. Tuate Zo politic hong kimawl inah Zomi it zaw deuh teng pen hong khenkham ahi ve. Ken tinan ZBA cih khawng ahi zong maw, TB, Teizang le bang le Khuano Kuam pen a khomin a short form thei nawn keng inah Teizang le Khuano Kuam Valley Association cih khawng om ahi ve. Tua ciangah Zo Baptist Association cih khawng 1963 kum ang piang. Tua ciah tua a sak lamah teng pen kikhen diamdiam e. Tua pen kua thahatna hiam cileh Chin mindset i naingan ci thahatna tawh maw. Tua inah tua teng en det duat le hang inah bang om hiam cileh Zo i cih leh Zo cih kammal limlim pen i kammal sungah kimu, i pau sungah kimu. Ahi hanga a hun teng pai inah khua teng kikhel in tua Zo cih a deih nawn lo uh ciang ua i pawite zaw deuh ten ZBC lawkah sungah naingan ci advance na tampi tak nei uh teh Zo movement pen hong khak mang ahi ve. Tua hi inah sanggamte Lamka lamate buaina hong nei uh teh 97 khawngah buaina hong neih teh dihtaka ei lam pan hong kipanpih to in kidiang ngeingai in tua ZRO khawngah makai Pu Thang Lian Pau a cihte khawng bang Kawlgam lam pan mah hi tuak lel ngei lai ve maw, sang naupang sang mansate in tuate khawng mah hong diam kei uh in tun tuni dong ciang Zomi movement khat hong nei tawh kibang maw. Tua pen hong cidam suak ding maw, cidam suak lo ding kuaman gen thei lo. Cidam thei, zong dam ngial khol lo thei. Chin teng hat mahmah le Zomi zong tampi tak kisum thei. Ok, hiah takah Tuangpu comment sim ni maw, Tuangpu comment. Russia le Ukraine pen US le gam lianpi ten huh mahmah pan uh mah sawm mahmah lai. Ukraine te gam khempeuh 2014 kumah a la pen uh zong lak kik zawh mateng ci uh a, Russia te inn lam tua dan in hong hih uh leh Ukraine gam bup kangtum ding hi ci uh, bang danin hong piang ding na um a, Sia Kim Pu ci maw? Tuangpu. Hih pen a kiseihuansa mahmah. Leitung bupin a ki-en pen maw? Sipuai nawngkaisak pen zong hi. Sipuai inflation cina vanman a kahte zong, sipuai stock khawng pawlkhat ten sell off ngeingai maw? A va stock te khawng uh, a company te khawngah muang lo, tua sell off ngeingai cihte khawng nung deuh khawngah maw? A piang hi nante. Hong pianna pen Covid cih khawng pan kipan maw? Covid cih khawng, tua khit cianga Ukraine gal cih khawng. 2025 ciang China in Taiwan zong la thei ding hi cih pen tun ki-en gige maw? Tua inah a pian loh theihtheih nadinga nitumna lam dena na gen NATO member te ci dina diakin maw? NATO member khempeuh le Japan, South Korea cihte na Ukraine huh, bang hang huh, Ukraine te a hoih luat man maw, hi peuhmah lo. Ukraine gual lel lo leh Ukraine pen Russia in teng paih zenzen hi leh European le NATO power maw, US power a mawkna a kimang lo hong suak ding. Tua hang amau deih taka hanciam hi cih khat tua pen a tomin tua gen pak ni. Ina, tua lo dang om lai hiam aw? Joseph Khaipi, 2047 kum, Mikangte na Chin Hill ukna dinga Chin Hill Regulation Act ukpi hun a bei khit ciang Kawlgam ngapite tawh kikawm nuam a Panglong thukimna ah Tedim pan mi khat, Falam pan mi khat, Hakha pan mi khat, Chin State aiawh in mi thum pai. Tua Chin Regulation Act sung pan suahtakna pen Chin National Day kici. Tua in Zomi National Day cih bang om nai lo. Officer in kiciamteh pen Chin National Day, Zomi National Day bel i phuahtawmna sawt nai lo. Joseph Khaipi na gen pen a man mahmah ding tawh kibang a khelhna om tuan lo maw? Bangmah khelhna om tuan lo. Ina tua hun lai ina tua bangin a tangthu en ding ci leng na gen zong a man mah, Chin National Day hi mah. A tua khit ciang ina Zomi movement hong kipom theih ciang Zomi phun ni zong kici a ve maw? Tua ciang a ni a a vek a kibang hi. A vek a kibang hi na tua pen nang Chin National Day na cih leh zong bang khelhna om? Bangmah khelhna om lo. Chin na cite zong tua pen Zomi namte mah. Zomi na cih zong bang khelhna om? Tua pen nang dan le nang le nang na kilawhna. Tua ciang a hih min pen nang khel thei lo ding maw? Nang le nang na kilawh nopna tawh na khel theih kei le tua pen nang right a nei lo. Nang mite in bawng ek ci ding, tua ciang nang cikmah na khantohna bawng ek puasuak ding maw? Tua pen nang teel ding hi ziau. Mi khat in nang pen hong ciamnuih bawl ding na, bawng ek ci ding. Na sangkah lai hong simmawh ding, bawng ek man ci ding. Tan kua zong bawng ek ci ding. College na man ciang bawng ek ci ding. Nang college na man ciang tuate pen simang ta, hong simmawh teng, simmawh bawl teng simang ta. Tua hong simang pipi a nang tua ka neu lai in bawng ek kici. Ka college zong bawng ek kici. Nang right na tel khit nang en ciang bawng ek mah nang kici nuam veve lai maw? Tua ciang tua pen na theih ding kisam. Chin a kipom lai in Chin National Day nak man lua. Ei a tua khit ciang a Zomi movement hong kipan. 1948 kum a Falam Association om, Halkha Association om, Tedim Association om. 1953 kum teh i vekin a association tek a i din ziau sangin a kipawl ni in a convention la ni ci ei ve maw? Tua pen Zomi Baptist Local. Tua convention lak ding ciang a min ding pen Sangfente, Sanglingte, tua hun a zahtak kai mahmah Reverend te mah le Sia Hau Go ten kikum ma hoih taka Zomi cia a kipom sinsen. Tua ciang tua pen midang teng lawhna hi loin ei le ei kilawhna pen Zomi. Tua hanga Zomi kici. Tua ma pen Chin kici. Bang hang hiam cih leh Zomi cih ngaihsutna amau na ngaihsun lo. Tua hanga Zomi cih khit cianga Zomi kici. Tua Zomi movement hong hat in kum 20, kum 30 huam hong dam in a, tuate i sanggam Chinte na hong sa in a, na hong sakte amau nainganzi lam hong tai in, nainganzi hat hong kisak uh ciang nainganzi le bata hong sepkhop teh Zomi teng khenkham. A diakdiak Northern Zomi. Tua pen sanggampa in zong na tel ding kisam. Tua cianga na neu lai mi hong simmawh mana bawng ek hong kicih mana, college na man ciang nang pen bawng ek kici lai ding hi lo. Nang le nang a self identification, nang le nang a na kilawhna, nang le nang a self identification na kisatna pen respect hong kipia ding. Tua ciang leitungah human right om ahi ve. Universal Declaration of Human Rights om ahi ve maw? Tua pen Eleanor Roosevelt, Franklin Roosevelt, Franklin D. Roosevelt zi in a draft hong suai ahi ve maw? In tua human right sungah bang om hiam cih leh, nang right na neih bangin a min zong right nei cih pen na zahtak theih leh, tua ciang nang pen mi gina hi pan. Tua ciang Zomite right pen nang le nang a Zomi kici nuam, bang dinga mite in Chin poh hong ci, nang zong Chin poh hing ci teitei ding. Tua pen nang thu e, nang thu, your choice, nang teel thei. Tun Zomite in Zomi i hi, Zo ak i nei, Zo thau i nei, Zo an i ne, Zo inn sungah i om a, ci ngaungau a bang dinga Chin poh ci nuam teitei. Tua hi kong tel zaw lo maw? Tua hi cianga Chin National Day a kicih hun om mah banga, tua a mite na Zo National Day a cih nop leh tua amau thu hi ta hi leh. Tua pen a mite thu maw? Ok, zom leuleu ne le. Kim Mung in comment gina lote dawng dah le lo. A lai dawng ding e mawk peuhmah, comment gina lo cih bang om lo e. Tua comment a gilo piante zong pen aman a ngaihsutna at hi mawk ahih ciangin i dawn kul maw. Kipilsak a cite zong amau zong na kipilsak hi lel. Genteh mi khat in dena bang kipilsak hong ci ve. A man mahmah, kei zong kei tumta na kipilsak hi kha mai ding. A hai mahmah hang kei sang amah kipilsak zaw lai. Tua pen aman amah le mah kithei lo. Aman thei lo in a hang kipilsak lai. Tua ciang ken thei in a ka gen pen kipilsak hong ci. Tua ciangah aman thei lo lailai kipilsak zaw lai. Ahi zong tua pen ken ka zahtak kul maw. Tua hangah ken amah zong kum e maw. Ok. Hih takah Thang Sing i gen pen gen ing e. NUG အောင်မြင်ခဲ့ရင် ဇိုမီနဲ့ချင်း ဘယ်လိုခရီးဆက်မယ် အကြံပြုပေးပါ ကျေးဇူးပါ။ Ci ve maw. Thang Sing ci limlim ahih ciang Zomi cih pen kilang mahmah. Kawlten Thang Sing ci ngei lo ding. Lungdam ei, lungdam ei. Kawlten Thang Sing ci lo. Tua ciang Zomi ahih lam kilang. NUG in a zawh zenzen leh NUG in taintate pen do zo ngei lo ding hi pah, tua pen theihsa. Tua ciang tainta teng khempeuh tawh conference, thu kikupna nei ding, tua pen a tawm pen tua pen nei ding. Tua a neih kei a leh NUG in galkap government nei mah le zong tainta teng pen tapong piang sawk lai ding. KNU tapong hi veve ding, AA tapong hi veve ding, KIA tapong hi veve ding, ZRA tapong hi veve ding. NUG in tua bangin kihona nei nuam kei le maw. Ahi zong i theih ding khat ah NUG in baih taka Kawlgam pen pei zo lo, pei thei lo, power nei lo. International in la panpih lo. Tua pen i mangngilh lo ding. Tua ngah dena ka gensa pen na ngai kik le tua pen in maw dena gen khin kei ciangin ah Thang Sing in ah na ngai kik mai hen aw, tua pen nak gen nuam kei ni maw. Zomi State dan ding lampi om hiam aw, suai dih aw ci ei maw. Zomi State dan ding lampi suai ding pen, hih pen Zogam Charter ten a suai hi na. Zogam Charter a pua penpen Zomite man that lum. Tua ciangah Zomite na state a suai ma pen a hat kul masa hi ve, bang hang hiam cih leh Zogam Charter pua pen kithat lum. A that pen mawhsakna, justice mawhsakna maw, phulakna ahi zong maw, bangmah kibawl lo. Tua ciang Zomite na thautawi ahih leh power, thuneihna, vangliatna, hatna a neih leh tua Zogam Charter laibu pua pen a mawk sih pen a kankhiat kul, a sep kul, a zuih kul. Tua lo a tua banga Zogam khawng mawk pian ding hi lo mate. Tua Zasuan Khuapi in a Zogam Charter, Zogam pen piang thei ding. Ahi a tawm pen Zogam Charter laibu pua penpen i sihna sisante pen Zomi movement a hat a om leh, a muanhuai a om leh a kankhiat kul maw. Tua teng khempeuh thei biak ciangciang hi lo. Phu a lak kul leh mihing pen amah Pasian thu bek tawh kian thei lo maw. Pasian na ngen a nong mite pen I will take vengeance ci ei ve. Pasian in zong phu ka la ding hi ci. Leitung mite pen kimaisak nemnum in ah tua ciang kithat kikkik, tua pen kingah lo. Hong that om leh bang ciang tawh hih kik ding. Na hih kik zawh kei leh a hih zo lo. Impotent, hih zo lo hi thei maw. Tua ciang hih zo hi leh hih kul. Tua lo. Robin Tuang, Turkey, Syria, Zinling vai, Sengam, Khuavot lo vai. Thum mite bawlsiat uh hang ahi dia. Hih zong a lamdangpi mah hi veve zel mai, Robin Tuang. Ina thum mite bawlsiate zong maw, ahi ciang khat mah haksatna a tuak hun om peuhmah. Gentehna, leitungah Dark Ages a kipat lai-in ah AD 500 600 kim pawl maw, AD 500 600 kim pawl leitung bup ah Justinian Plague hong piang ahi ve. Tua ma in ah Justinian Plague hong pian ma ding un ah Emperor Justinian in ah thu um, amau updan a um lo thu um maw, Arianism cih a pom Gothic nam tampi tak pen that zihziah tampi tak maw. Tua bangah a that zihziah mi tampi tak that in ah, tua khit AD 538 khit pawlte bang thu nasia tak hong piang hiam cih leh Justinian Plague ci in ah a pulnatna hong piang in ah mi si ziahziah, si ziahziah. Europe gam khawng, Turkey khawng, Italy khawng ah maw, mi pen tam si lua ahih ciang a vui ding bang kicing lo. Tua pen cihnopna Pasian mite manta le manta kei leh leitung mite in deihtaka thu a khen luat ciang Pasian hehna hai a tua mah a buak hun om mah ei. In tua bel tu tungah Turkey le Syria le cihte bel gen thei lian keng. Ahi zong a tawm pen Turkey le Syria zong pen cimawh lo mahmah, Turkey zong pen hau mawh lo hi napi in corruption tam lua maw. Democracy sansan hi te napi in ahi hanga free and fair election nei lo ahih ciang vua maw Turkey zong. Tua ahih cianga corruption tam lua ahih cianga amau zin ling in a sawm, tua kim a zin nasia taka ling khin a 10,000 lam a si khin napi in tun zong 50,000 bang a sih kik teitei na pen bang hang hiam cih leh corruption tam lua in ah building zin a lin ciangin ah inn a cip zenzen le zong pancake-te a kithuap ziauziau dan a kithuap lo ding a, reinforcement bar ci-in ah maw sik, hih dan a 90 degree sikte tawh a kawmte a let kul ahi ve. Tua let ding pen len vet lo ciah, ta inn that sawmte bang hi leh a cip cianga concrete om zihziah hi napi in a inn cim baza in ah a kikal ah a nang ding khat zong om lo. Tua hanga mi pen a hi ding zah a a uang zaw a si maw. Tua hi ciang Turkey bang hi lah corruption tam mahmah cih pen. Tua hi ciang building coding kici in ah building lamdan a man lo a a lam huhau a building lamte pen thusit kik sanin hon khat bang tun 10 val bang thong man thong kiasak kik ahi ve maw Turkey ten. Ahi a taktak pen a gam sungah free le fair taka election gina taktak om lian lo ahih cianga authoritarian mah tawh kibang veve, anashin tawh kinai peuhmah ahih cianga corruption tampi tak om. Tua hang hi gige maw. In tua pen sanggampa Robin Tuang i hong gen tungtawna Syria le Turkey a mi 50,000 tang bang a si maw. Mi million 2 val bangin inn lo nei nawn lo maw. Inn hoih tampi tak bawlung sui minthangte zong tampi si. Inn hoih tampi tak hong tua ci mang pen maw. Building coding zui lo, inn a kilam ciang den a i gengen inn tung le a kawmte ah, a khuampite kawmte ah concrete-te pen hoih taka a len zaw deuh ding sik, a len ding a deih uh. Tua sikte pen reinforcement bar ci-in ah tuate zang lo uh. Tua a zang hi leh tua hi leh tua a khuampi le a kawmte pana hong hi sia lian lo ding, a dangte pen kisawi ding, kitam ding, tua ciang mun khatkhatte ah tampi tak maw, om liangluang gawp dingin a tua munah pawlkhat pen a si lo na om ding cihna ahi ve. Zin a lin le zong in tua na zui lo Turkey ten maw. Comment dang. Dr. Cin Do Kham dan ki-it kilemna deih makai cikteh zingni bang hong suak tam maw na cici ngei. In Zomite pen i kamsia ci ding maw, kei leh i hun tung kik nai lo ci ding maw maw. A masa bel 1950 huamhuamte ah bel Zomi movement pen nasia mahmah hi ve. 1970 ciang khawngah maw. Tua hun hongah Zomite movement nasia mahmah, tua ciangah Pawiten maw, Laiholh pau Pawiten Khalkha khawng bangah lei sungah to suk leng pen Tedimte om ding hi ci ahi ve maw. Tua hun a na om ngei khin hi na. A yang tun amau tua pen na sa lua in ah, naingan yi na hanciam in, pilna education na hanciam in maw, hong dem in hong kheng ahi ve tun, hong kheng bek hi lo, hong kheng bek hi lo in ah Zomi hong khen kham e, tu le tak a sep uh pen. Zomi movement pen a bei ding deih e maw tua Chin ten. In tua hi in ah Dr. Do Kham zong khangno mahmah lai veng sih laitak maw. Natna hong nei in ah, bangci stroke nam piante ci ni maw, hong nei in ah. Deih loh pen a mel len a hong si ahi ve. In tua dan khat khangnote a pil ding, a picing ding bel kisam mahmah maw. Paul ta cin. NUG pen panpih huai mah hiam ci. Federal ngah leng minam galkap a kisam lai mah ding maw? Ngah nadingin i panpih huai lo ding maw? Muhna ci. NUG pen Zomite in panpih ding. Sia lo, na sem khawm ding panpih ding. Ahi hang hih NUG in ah government nei lo ahi ve. NUG in ah bangmah sem thei lo. Amau gam sungah om lah hi lo maw. Government nei lo. Tua hi ciangah amau pen government in exile kici in maw. Bangci genteh ding hiam cih leh, gam sungah mangbu kawmah kibu in ah, na tua ci vo, na tua ci vo, na tua ci vo a ci ahi ve NUG pen maw. NUG a sia lua bel hi lo, hoih lel. Ahi hanga amaute in ah Kawlgam sungah direct power nei ngiat lo. Tua ciah PDF i cihte tungah NUG te in power nei lo. PDF te pen amau anarchy maw. Anarchy ci-in ah, central authority om lo. A tungah thunei lua om lo. Amau sung pana thautawi a hat zaw deuh penpen thunei hi ziau lel maw. Tua bel amau nasep dan. Tua lo. Zani Zokhai thugen bangci muh na hiam? Kei bang sang thei. Zokhai, Australia Zokhai le kei bang amah tawh Malaysia kithuah maw, ka neu lai maw. Ka tangval zang dawn muan lai. American Tanzung khawngah kimu thei zel kei ve ua maw. In, amah pen minam a vei mahmah, Manglai khawng zong a uk mahmah kha hi cih pen thei mahmah hi. Tua lo tuni pen, tua zah ci ni in ah, tua ciah mangngilh het loh ding. In Zomite a ding a maw, movement i mangngilh ngei loh ding pen Zomite tuma kum 100 lai in ah ei le ei pen self determination kinei ve. And self determination ei le ei ki-uk hi ve Zomite maw. A masa in ah hi leh, Guite Mang hunte ci ni. Tua pen history record tua mah in ah a mang tuamtuam om inteh, en zong theihpih kim keng. Guite Mang mah in ah le Genen Thawmte khawng zong a hat hun om inteh maw. A tuamtuam a om hun tekah a hat om ding e. Manlun Mantuang cih khawng ahi zong, ahih kei leh, Suantak cih khawng ahi zong, mate amau mun tekah a hat na ciang na om ding. Tuate Guite Mang hun pen tangthu in gen pha deuh in ah. Guite Mang hun om in. Tua khit teh Guite Mang khit cianga Sukte hun hong om in ah. Tua hi in ah, tua hun khempeuh pen en le hang in ah, ei le ei pen self determination ahi ve maw. Ei sungah a hatte in ah makaih ahi ve. Tua ciang midangte in ei hong uk hi lo maw. Tua hun pen Zomite in a kinei kik nawn lo. A kinei kik nawn lo in tua pen tun Zomite in i nei kik zo ding hiam? Kawlgam bang anarchy om hi leh Zogam pen Zomi thautawite in nong makaih ding uh hiam? Zomi thautawite in nong makaih uh leh free and fair election, civilian government na bawl ngam takpi ding uh hiam? Tua pen challenge hi leh. Tua ciang Zomi namte dingin ah, Zomite dingin ah, Kawlgam ah anarchy piang hen aw. Kawlgam ah Kawl galkap Min Aung Hlaing te a phoih tung phoih ta mia kitam hen aw. Tua ciang anarchy piang ci bak ni. Mun khempeuh ah PDF te khawng tawh, Tainta, KIA te khawng tawh, KNU te khawng amau mun tek la tek ciat ci ni. Tua hun ah central government om lo ding, anarchy piang ding ahi ve. Tua anarchy piang hen lai leh Zogam bup, Zomite in thautawite in nong makaih ngam ding uh hiam? Na defense ngam ding uh hiam? Zomite training na pia ding uh hiam? Tua pia na hi uh leh tua na piak laitak un anarchy khit ciangin ah gam self determination nei hi le hang, civilian government, free and fair election hoihtakin na bawl ngam uh hiam cih pen a tawntungin ah, thautawi Zomite hong hanthawn nuam ing. Tuni tua zah ci ni maw. Zomite, Zomi Nam Ni in ah, kitot ding bek thei kei ni. Khantoh nading zong ngaihsun ni.